Bueno, acá una vez que desarmamos el lavarropas por completo, le sacamos el tacho, siguiendo los pasos que nos recomendó Angelito en su portal. Eh, para mi sorpresa, los engranajes, más allá de la suciedad, estaban en buen estado, los encuentra bien, no hay bolillera suelta. Y para mi sorpresa, encontré que uno de los ejes que soportan el tambor, perdone la suciedad y los hongos y la mugre que tiene el lavarropa, tiene más de 10 años, tiene esta rajadura en la base. Así que bueno, al momento, como desconozco del tema, voy a preguntar en la casa de repuestos si se puede cambiar este eje o no sé cómo se llama para volver a ensamblar el equipo. La verdad que no es tan complicado. Todos aquellos que tengan ganas de arreglar sus propios lavarropas, su problema, que prueben y que intenten porque no es nada complejo y hay que tener un poco de paciencia, hacer un poco de fuerza y las herramientas mínimas. Yo tengo muy pocas herramientas, muy básico lo mío, así que ánimo y que se puede.